sé þetta ekki. Já, komið allt komið. Þetta er komið. Já, ég svo hérna ekki. Við settum alltaf vel. Af því að, þú veist, á meðan við fórum. Og svo þannig við gátum tekið hann svona. Og svo fórum við svona byggður. Og þá bara ánum klæðst. Þegar við fórum ekki, það var miklu nýtt. Og hann fór alltaf á myndinu. Og svo alltaf í klæðst. Það mátti ekki sjá. Já, við vorum ekki að sér að kona var. En þið kunna ferðin, þið fara á því að það móti? Jep. Það er fyrst leið. Stundum betra einn ef aðstofan er þannig. Það veit ekki einhvern veginn að segja alveg að koma. En þú samt að... Ég veit ekki. Ég þarf samt að líka að hlaupa þangað. Já, þú gerir það. Reynd þú að laga þetta? Það var ekki að flöppi. Því annars kemur við. Takk sem það. Hann náði þetta að laga ekki gæð, sko, dekk hann gæð. Það var sem ég ekki gæð. Það náði að laga þetta. Já.
Það svona. Ég bara stressið fyrir að Afturhalding. Já. Þetta var láta mynda því byrja mikið. Nei, ekki reyðan. Ég kláði kannski ekki fyrir þessu. Það var hérna, það tók ekki allir skóli. Þannig til að, eða hinn var það passir þetta, en hér
löste det. Nej, det är helt klart. Det är ingen fara. Nej.
mig. Det är så otroligt hårt att leva på mig. Måste vara mig. Här är ingen av i vann. Jag har inte det.
Sen jag förstår så lägger jag. Det måste nästa första vägen. Det är helt rätt. Första just att kunna vägen.
Ídís skýnar sig um þetta. Jónas, þú ekki að spila? Hann er nú samt saman hvað, sko. Hann er svo geggjuð. Þú veist, ég held að það er ef það er jafn. Núna sko, núna er hann að sparka í tækifæri. Þú veist, þeir sem er 24 að horfa núna, ég veit ekkert að þetta sé ykkur í læk.
Tack. Getur fyrir mig. Edda, kottu. Edda! Ég kann ekkert á þetta. Ég kann á þetta. Takk. Æna, það er góð. Hver er að taka við núna?
Já, hann fílar törnum til manna á. Já. Gústi, það krem í fyrir dag. Kemur, fínt. Það er áfram. Kemur.
Reykjanesmestari. Það verði ég. Strækir. Kjartan lofaði stræk. Sambandi upp. Sett hann aftur saman. Við breytum því, það ennþá vitlaust. En svo máttu hana þegar að boltinn náði að teikna zooma aðeins inn. Við erum að sjá aðeins betur.
Það bara gamla. Hvað ertu að spá? Hvað er langt á milli leikja? Byrja 10? Ha? Byrja 10? Byrja 10? Já. Þú var að vera með spjöld eða? Nei, ég er með sko hana... Ég var í ljósblári skiptu. Já. Þá var spjöld þar. Já, ok. Það var betra, þú veist, eins og áðan að... Gaf ég einum hana að hann kallaði, þú veist, hitt sig auðmíkja. Já. Já, ég hefði leikið af veikspjöld sem bara sé veikspjöld. Hann tjekkaði ljósblári skiptu. Það mútt múlstilla hana, hinn menn, hvað það?
Einar! Och denna en! Móti bolta! När igen!
ekki lengur og það koma þetta er bara allt annars þetta er ekki og líka það setja líka svona starf á mig en ég get gert það þegar sem er í Vistorum, Nei, byrju, ég þarf aðeins að sjá hvað það með hana. Þarf ég að íta að setja eitthvað í hugum? Nei, það er ekki hugum. Það geti séð hann ekki. Það er svo anskoðan, hver er alveg heimar hjá gestunum? Þeir eru bæði reið. Ég held alltaf að ég sé frænda minn í græna, en ég veit það ekki, og hann er hvað nei, ég veit það ekki. Já, ég þarf að byrja. Ég veit alls ekki. Þessi er ekki að spila. Já, maður þarf að zooma inn þegar komið að tittnum alltaf. Ok, Andrews, ég veit ekkert. Nei, ekki. Ok, nú veit ég hver hvað. Fjarðabyggð er ekki vesturinn. Þannig aftur Eldingar er vesti. Ok, þannig Fjarðabyggð skoðar frá þau vesti. Þau eru nei, þá eru þau ekki vesti. Nei, ekki vesti. Nei, og þau eru heimabyggð. Já, það er Breki.
Tuomas Valtrati, pressa это Барбуна! Pressa это! Lecce! Asatino qui! Ei saatana. Kiki!
Afturelding! Afturelding! Halda pressunni frammi! Halda pressunni frammi! Gumur, koma! Halda pressunni! Pressar! Pressar!
Sigurverðarnir í þessari keppni eru vítaskiptar úr Mosfellsbæ, Aftursvík. Fæ kannski hana fyrirliðan til að koma. Já, ennþá betra. Já. Hanna, til aðvikið svo vel. Og þetta ekki á móti byggjum. Núna erum bæði með 1 mark, það má ekki mínus. Svo bara start til núna stúpast á hana. Ísir á start.
aldrei sem það hefði verið, sko. Sunna áttu sko tækni. Þannig að voru í Ég sagði Ekki úrslitin líka. 1:35. vanlega gistu í þetta.
Med 13.30 till... Inte bara höjden till 2 år. Vad vi gör nu?
aftan hérna. Aftan, aftan.
Gummi og skott.
Gör inte det. Det är 20 minuter.
Get Granier! Easy game, easy one.
grænir! Koma, já! Koma! Næsti! Kemur! Næsti! Langur, þú átt hennar! Langur, þú átt þetta! Lokk! Góður Andri, kláran! Talið saman. Lokk, grænir! Vel gert, góð barátta strákar! Þarna já! Þeir vilja fá hann! Koma, Guðjón, kalla! Koma svo, komdu sjálfur bara. Kera! Óttandri! Næsti! Hei! Lokk bara út og gafur! Koma, vilja svo fá hann hérna Koma, fram. grænir! Saman! Koma, já! Alltaf, og inn á. Kvöldurinn. Koma, grænir! Standa, vel gert! Æsileg! Aftur! Já! Og upp í horn! Koma, já! Fyrir. Fínt! Aftur! Æsileg! Koma! Æta! Já. Alei! Fínt. Koma, vilja fá hann. Þarna hjálpa til. Kemur! Ótti! Koma, er hann nálægt þeim? Saman. Já, vilja fá hann. Úlfur kalla! Guðjón kalla! Hilmar tilbúinn. Koma, Já, já! Hilmar stað! Koma svo. Afstand! Koma með! Koma. Afstand! Komdu hérna aftur! Æsileg! Líka, stýra! Kemur! Já! Koma, hér! Já! Núna, Hilmar! Svona aftur! Svona! Guðjón upp! Sér Hilmar það á stað? Kemur! Það kemur bara! Þarna, já! Ítvöldsúkar! Mjög góð! Biðjum hann! Já, Guðjón fá hann! Kantinn.
Ljóka Dór, svona já. Þarna og lægast það Hilmar. Svo kemur við með hann. Hilmar, inn, núna. Svona. Já. Búta. Vítri, okkar. Ó já, okkar. Ekkert. Spila. Aftur andra. Draga súkuður. Svona já. Flott. Andri kalla. Kalla á boltan. Kalla, sjálfur. Kalla. Núna. Flottan Andri. Já, og svo. Harður. Tamba límur fyrir núna og setja fyrir. Koma Grænir! Koma! Kemur! Moment, strákar. Já, þetta er okkar. Æsilega strákar. Svona, vel gert. Svona, heifingu, Völsungar, heifingu! Og stretta. Hemmi, koma! Koma, Dremi. Meira á þetta, Jói. Helge. Maður bakk. Vel gert, Benni! Og svo inn í. Flott, Grænir! Æsilega strákar. Vel gert, Hilmar. Hreyfingu! Flottur bolti þarna! Glæsilegt, Völsungar! Þarna áfram! Æsilega trendi. Glæsilegt, koma. Koma Grænir áfram! Koma Grænir! Fasti fyrir! Passa mann. Flottur, Kristján! Flottur! Koma Grænir, heifa sig! Vilja fá hann! Þarna. Koma, burtu! Komdu með þetta. Já. Þarna. Og svo, komdu! Mæri bakk! Koma Grænir! Koma!
Fín. Áfram með, komdu Nían. Komdu. Næsti bara. Vel gert. Og svo. Aftan. Svona, já. Já, Hilmar. Næsti, koma. Kemur. Og Grænir. Frábær barátta Grænir. Áfram. Næsti. Guðjón. Já, stjórna það. Lott Grænir. Kóti Guðjón hérna, kóti yðra. Áfram með. Koma! Góða já. Já! Og næsti. Saman. Já, góðir. Mörg. Hemmi, hvað boltinn? Fáa strax í leik. Hreyfingu strákar, Grænir, koma! Vel gert. Fín, Grænir, koma! Já. Stoppaðu bara. Anna Guðjón Guðjón. undan. Næsti! Andri heim. Anna, saman. Hælbak. Já. Koma, mæta! Koma, Grænir! Ákveðin. Upp högt! Guðjón. Og burt. Ok, flott strákar. Hreyfingu! Svona, fáan. Koma öðru kantinn. Já, haltu læg. Koma, Grænir! Já. Áfram strákar. Fæslu. Já. Hei! Já. Lott Grænir! Koma! Koma svo áfram strákar. Benni!
Næsti. Já, aftur, aftur, aftur.
Upp igen! Jag driver den!
alltaf glæsir, eða? Ekki smá. Það svo dimm. Stefnumótsmeistari. Veist hvað ég sagði? Já, góðstu þángað. Núna strax.
Bara, já, það er bara alltaf einhverjum kamerunni, en skiptir einhver máli hver er hvenær.
Kjarta.
1:35. Já, tökum 2 þannig leiki.
Brynja á.
meistarleik? Já. Þú er alveg alltaf meistarleik. Já. Það breyttist í staðan með síðlega meistarleik.
Við erum alltaf búin að stoppa tímanum. Alli, við erum eina með það hér. Ég tíma til. Stefnumsmeistrar í 2018 í kalla A-keppni eftir opnum hörkuleiki. Þá hyggst einu leik en annars bara samfærdi sig það. Við múum það eftir á reysinni en það er til hamingustrákar. Yeah.
Gert Ísak.
Hverju? Það heyrst allt. Farðu frá hérna hálfvitsinu. Svo eitthvað 1930 og svo föstudaginn er upp í Kóa. Ég las þetta einu sinni. Já, ég vil hafa það.
Það eru margir svona aukamenn, 3-4. Það er eins og þetta, bakhringing hérna hjá 15. Dómarinn stöktu þarna. Skotið. Það kemur. Já, bara í hitt.
Ég er bara feimur. Ég hættir að vera að leika fyrir eldinu þegar þú sendur á magna þá sendur hún á höfu og fótna og sendur hún sem fyrir. Akkur zoomast þetta tilbaka? Þegar þetta færa? Já. Þessi gæti dæmt á hana? Já, dæmt á hana. Og tilbúið fyrir skýtu upp á. Yes. Lægvin okkar. Hægvin? Það er vel að langt eftir. Ég er alltaf að summa. Þetta er svona, þetta er eitthvað 30 sekúndum eftir. Vatnum við gestalið. Nei, tjók.
líka. Fínt. Bara mjög gott eiginlega. Maður komum til Akureyrar. Nei. Það var svona ekki grunni. Þetta er lókar. Hann er komið til Akureyrar. Á skrifni. Og allt sem var í. Þú veist að hann fyrir. Og það bjúri og... Ég var að... Bér. Ha? Það bjúri. Sonja, þetta var ekki saman með mér. Hann tinnaði saman með mér. Nei. Hún er fíl. Hún er fór. Hún er ógeðslega fíl. Það eru flestir strákar í hugsa sækjastrákar. Ég var reyka. Hún var að vísta að banna mig í strákar. Hún var að ráða. Það heyrist. 26 ára. Hann er bara kast. Hún var 26 ára. Jó, við erum með síðasta mótið. Já. Ég sagði að við erum með síðasta mótið af leikum. Síðasta leikinn á þetta. Við þá ekki að slökka á þessu eða? Nei, alveg gera á það. Tómas, Þórsarar, spila boltanum! Það fór á. Þórsarar, spila boltanum! Ísa, hvað er fram? Ísak, enda boltan! Ísak, áfram! Og Tina. Hvernig þeim er búið þannig? Hvernig fórum við þess að þeim er búið þannig? Ég veit ekki. Veist því hvað það er? Nei. Sko, ég er ekki að þetta. Þegar ég búið það upp og segja þetta. Spila! Tina, nenni aðeins að stoppa. Hvað er það fyrir? Þú gerir svona. Hæ? Leikum er að klárast, bara það er 2 mínútur eftir. Þið megið bara að koma að henni. Jú, Tina líka og Sonja. Stóð sér vel. Look at proud. Þegar síðust. Ég er alveg Champs.
Stoppa þetta? Nei. Ég stoppaði tímann. Og gerði svo á næstum. Já, hún getur verið. Bara hafa markinu. Þetta er líka svo til netinu. Já. Nei, ég meina hún er stór. Þetta er beautiful. Það er ekki. Já, þú veist, það Nei, þetta er ekki nefnst. Ég sá Nei. Jú, hún er þetta. Það er alltaf eins og ég sé ókvæð allar. Nei, eins og ég sé alltaf til okkur. Nei, náttúrulega. Stilla aftur á. Hann var ekki að horfa. Gæs, stilla ekki. Hvernig hvernig skóflið? Nei, þetta bæði liðin. Þú vítist við þér. Ég veit ekki. Slóðin er bara klóla. Maggi, hvernig þú horfður snöggur sem þú horfður á bíltók? Eitan. Hvernig er þetta? Æ, ég kom snú. Æ, nei, þetta er það. Bara byrja. Ég þarf sína líka liðin. Emmi byrjaði líka í gær. Vídeospilnukeppni. Spennó. Það? Ég vissi það ekki. Ísak er góður og skjótar upp. Þetta er Bernd Harðarsson, junior. Þetta er gott að skjóti. Skori. Setja bara. Stöngir inn. Háamarkmaðurinn er samt svo haustum henni. Og það er sver. Örfættur. Þetta er fyrir meðan Söður Íslandsmarkað. Það er enginn að fara að verða neitt af þessu. Sem kom með. Það eru fyrst 5, svo bara einn og Þrís einn. bara held ég. Ekki. Vel. Nei, ég held að þið voru með fyrst í líka. Þetta virkar ógeðslega einfalt. Þetta er drull erfitt. Brjálu pressa, sko.
Það er stutt á milli, þú lærir bara þessu. Já, já. Ormur hérna í garasinu. Það tegir. En það sjálfsmarki skiptir engum máli. Lærir það. Það hengir ekki hausinn og setur sjálfur. Hvað er aðeins? Nærmum hinn meina? Já, hlaupið til þess. Já, ég veit.
Hvað vildu þið? Sendur hann úr? Hvað segir þið? Sendur leikinn úr? Nei, þetta er sko Káa TV. Já, þetta er ekki... Ég ætla að heyra svolítið í hana þeim sem að sér í það. Kannski fá þá svona lána á. Kannski að maður slökka útsendingunni. Já. Það þarf að fylgjast með áfæðinu. Fagnaðaráttum og